Assalamualaikum tanglong bulundan saluang tuan keluar hilingkan muahlun laki dilewan jarodun layang lun pindah syedan kumwilayo yang pokarangan lam kesenian seni budaya kunong kude gok nyara gok undang dile sabotang yuk masangda bije pade bang pesuk pruk lam lam ba'dan holapan bersaberat Jinodon sambung kisah kenara ujungan urang dumusaha punca kisah ngon nyada kaduh dapandang bekon bohongan lun puna-puna nyo sindrom pria pemuda ladang dalam kenarang lun sebut nama Ilyas Arif nama panggilan ujung lun pasang nama ayahanda di pasti jalan kampung halaman rumah hoto jalan bak batas desa batas ngontang ke lam kecamatan gampung keladan tempat du raja ilingan mude lemah hadapan wareh ngarakan besalah mata akan Bang Ilyas kisah lonula habata bincang di telepon mula dijihna pun drog brile Tuhan saboh turunan seibu bapa si drogan ino nan hengon agam mengasih sayang sabe syedara ayah ngan poma menancit macam gehiro saban ban pedro gadang sama geseh dengan gesayang hana digopnyan beda-beda berangho gejak urongan malam bohate badan ingat han lupa sayang geseh han ditemlekang kasep melabang di ulam dada Putih gaya glebang utang ke kalkan turuh lam karang yo sabuh masa jinodon rika kuda sedang beleng ulang puda-puda ngon panuk haba jinodon bayam muyuk ngan manyang bele dajaga Bandung kampung segala bidang adab ngan sopan cukup dijaga di bidang hukum kesehatan matang Bandung adranyan bele da coba kesehatan masa lam pendidikan haluran haram keempat beda berangka puput dalam pikiran beroh menentang dengan agama medua tubuh hanroh bercurang selamat iman di dalam dada di dunia banyak akhirat senang gebrile Tuhan rahmat bahagia selamat tubuh hanroh cobaan dalam lindungan Tuhan yang Maha Esa. Alhamdulillah hamdu wa hamada urang bagonya payah danita ngan urang gampang ramah harum saban hantam menendang sikra haba malah haji tulung pat-pat ngan alam baik
pikiran atau tenaga atau belanja nyona mudahan jibri sumbangan ubesi kadang menang bang lias jiba aliran hati di dalam cukup mulia akhlak budi hanapan iran cukup didikan mbak ibu bapak hanurugo payah ayah hagi sumbang lam pendidikan mbak bun sikula ibarat punong layelang karang oh duduk kemang jibala haguna menang ke contoh saboh don bayang kaduh tak pandangan dua mata menyopi got cile gop saya keputan banyak tarawih haba bang guna ru aduh lemanya bayun terbang jiwalam citra menang ke diledanging lakuan yuh masalah jangan muda remaja dijipi sabelang pergaulan rame dumrakan dusun ngen kota Tuhan muda Bandung pisahan hana pilihan kasih ngon kaya Dema di kampung jarum terpandang Dawil di Turbang di kota Umuli maulah ni bawa dengan Lon pegah urang jet bupat punca Tun sing urung tujuh ni bak hitungan Menang laporan yuh kujo udada Sikula kali lam pelajaran Kana lulusan ijazah kana Dema kampung Turbang gero mujanjang Sawu mak badang dengan ayah ada Menyo dengan kon lagi laporan Besalah lon tuan singo dadunda Ji musudiong di cong gelumba Duka anengang di cohlam madah Habehan habe lika kemarang Panungan panjang pahang muhat hingga Jino ulun plohot dalolam lingkau Bethat berpanjang tetap lun hilang Habalong sambung lain lom macam Lebih lom garang dari daun kakak Napun abdun lebih dijihi melanglang Dawuk ja'ariwak mbak jalan raya Kenohan kente kedehan timang Habeh lam angan menggisa-gisa Duduk gampang langsung jiriwang Di rumah saja ayah hangon poma Dua ribesa nanggro kagoyang Aceh masanya karuan Jawa Bedeji mesurat dari simpang Rakyat hanya senang lam haru-hara Kenongan gede sabeji muprang Urongan malam sihat dan reda Gunung Glegulu bangga jalan melingkar Motor melingkar menggantung roda Bedah bang lias tamang pasukan Lam perjuangan bela negara Gebela nanggro motor saya Aceh he cabang bekle gop cuca Ibarat danse jalo jurang Bekle gop bawang munang umpama Nyogok mat dayong ilehan timang Oh dudo karang mano imada Menang ke contoh bujroh tak paham Pakriban macam dileta rasa Jino jut bekle dirasa menang Kasih hat manggok jo itu bang Jino tamita ubat penang Tajet ramuan ngem tapoh bisa Menang bang lias dalam pikiran Hati di dalam hantun sabah Bungkuh ngondabu dengan pakaian Sajan pasukan ikut serta Ba ama-angan ayah di bang laki ampunan Sigram ram-ram
Indonesia lahir batin bandua jalan kadang saboh jannah lun gasa kadang mati lun singoh dalam perang bujut lun tuan aso siruga besang kot paut lun anyang adam belena utang singo di doyang mujanji rente sederhana ban hati di dalam hancu bang sirah lam lemung ayah berubah barang imat jasa jangan hilang bangga bulan 15 jerah konwaya lemah dapandang kaya raksa ayah ngan pemasuk leri jang badan jantung hati mama dosa lun ampun Bandung si barang hanale utang jino digada selamat tubuh tak tempuh jalan lam perjuangan tengah dalaya berpanjang umur gebrile Tuhan bersehat badan berjiuh marah nyawang lam tubuh bele gelegang megah-gah pulang adra pusaka menang di pemalak ya Tuhan gedadah dengan memohon doa kemaang ayah tak kebahonan lun kohor-kohor pang be banyak haba jino lun kisah kemuda sudah be ledat cabang lain tak kira kedengan jino be lancang oh duduk besar nira langkah siap berangkat rejang dengan rombongan saja panglima ditinggal kampung dengan halaman tinggal hidup rakan waris saudara aduh manyang jam studio aduh lambang saudara buhulan ubah kisah lon sambung urang ngerujung sanja lon duga jino dalam le kande bungong rom udin ngonah geharung lam rimbaraya meyup ngan manyang gunung geden rata jin ujung habeh gelingga reuh di badan di jaham rom tamse ujung trung menang umpama urangan malam menang ke alon bukan lon susun yang hana-hana senangan susah Allah akan kelong masa awai pun janji kali kena umulnya bulan di dalam kandung kali hagi betul kadar dengan kadar habalon ulang riwang iba afon bek panjang ujung hangu hopoja akan Mbak Ilyas jinota sihong Mbak Ware kaum ulun penyadar oh gue malam di bangsa di candong menjamlah rabon yuk kaya raya dengan pasukan sinan menghimpun gejok ijakrong getare denda dangdang gepugot jambo sigon tempat melindung si uro dua bebas badan wate jendon menancut banglon yuh saboh masa bak bela nangro menang ke alun beban betanggung segala rupa betat berjipo nyawang lam kandung dua hagi sabung ngon hadirela gunung grup desi kenang ronhong siblah wigedeng kubu syuhada wate tapike ngon hade jandong menggulung-gulung di jahi mata padung sengsara di lem tonton badan dikurung bak lam cindra kadang makanan kurang menyusun kadar kajitan tubuh merana menang ibarat sinolong cantong
holi suhlam dada ladom gejobruk pas olam karong la endung kawon bagor pa ngon kaya di dalam kampung gejo uang sabon ngon rah ija menang ke macam rada gedulung han taran kom panjang tan haba tunongon baro Bandung geraun lampang god alun gelung kutika janwat hana dalam kampung masanya gedon sidelang rimba Kabelang ikut menau hai. Kata kata lo. Kata kata lo yang mereka ka. Redo anak preng jeng hangerda. Guruh mutega di langit manyang. Buhulun balik titik ilun duka. Kemarang hawa cimenang macam. Urangan ujung duka-duka. Titik ngeri koma pat penting be irang akan pasukan talanjur hawa muasyarah akan luntuan kadang melise barengan manja maklum saudara di lun kamumang habe bakaran hawa karabon mata nyotan jengut malam jinolon tuga kisah nyata akan TNA alam perjuangan nimba asyuro lon dengo haba rakyat tak lagi brile Tuhan yuh yang terjadi kontak senjata Aceh ngan Jawa yuh yang jimu perang desa Cimarong bilih kurung wailah sinan saudara yuh kejadian dalam masjid pihak DNA bantuh gedega sabah rombongan pihak TNI keawai kanan lam rabun muda si malam diurung gampong jadi pulhana di sinan tentara sokalan pihita mulai barakon hana berita ngon tiba-tiba katruh serangan bude berdoh riuh tan subra bumonyo genta donya sangkaram kadeh keun geno si akalula mahadu domba TNI ngonggam hana padung trek ba kira-kira ulun ko haba ujung be panyang bude tan lesu yuh nyang karuda budak DNA ni ba amasanya dalam masjid dubit ulua lam kawan putra si Afna renggang Bang Ilyas Jigro roti kap kaca untung ledendra di kalon pindan si belah urang bong cip kana tendra roh baro tega ni ba auranya sinan gede wasit roh panglima termasuk dua dengan bawahan hanalun bohnang sinolam haba cuma cerita manteng lun bayang bejut awaknya aso suruga dak bela bangsa syahid dalam perang putih boh sawah luruh mutuba kenang lelawa putuh bak akarang hanya kiano dilesikada akan TNA jinalun ulang bedoh di sinan geblung lam rimba habis gelira hati lam badang baje batu bo luruh uluwa kaki kaluka bunduro labang padung nasudeh mencubarika lam seput buta urangan malam mujankan di blow udah lampaya habis tenaga dengan pikiran muduk dengan gerah hantu tak kira makanan hana dengan minuman bibi pikator kum kaluga bandua sama ruangan dalam UPT bay bon gede gedega Bandung anggota musaho sinan gepio kaji oh tendra hati lam dada jino kasenang benar tak ingat wahai saudara
bedahnya bak perjuangan dahana tajo dengan belanja tabuh harga bek gerang kaban padu tret lawet hudep dalam jera meraba-raba nam rimba Tuhan trok tong lebih bak kira-kira dalam derita hudep melanglang menyota pikir di joh imada bele tarika ngon masam bele tarawe kede bapunca kalimah rupa